Нинҷе-де ле час аразына чурт чох хала парарларын пілгеннер бе олар? Чох, андағ хыйалны пірдеезі сахтабинча. Хорғыстығ киректе постары даа хазых халғаны чахсы. Ол хараа кӧп палалығ іҷе иркеҷектерінең хада амыр узупчатхан. Хада хонғаны турада ыс тарапчатханын сизін салып, сағба иткен. Ирепчі сах андох тураның пір чардығында чуртапчатхан хонҷыхтарынзар маңзыраан. Анда тізең от палыңнап ла турчатхан. Анаң ибзе чӧрчем, палаларым турғысчам, тонанып, документтер пиріп, сығарыбысхам, аҷамзар ысыбысхам палаларымны. Кізі толдыра полған, молодёжь полыс пирген. Нимелерім прай сығарып алғам, чоны нимелерім сығарып алғам. Алёна читі палазынаң хада пабазының чуртынзар парыбысхан. Анда ол тӧреен-ӧскен, амды улуғ частығ, хазыхтығ ойын пабазына чӱлек полар. Хонҷығының сӧбірезіне тізең уғаа аар чохча. Ӧрт сыххан чурттың ээлері ол хараа ибде полбааннар. Хыйал пол парғанын ис алып, ӱс палалығ іҷе Ирина туразынзар чӱгірген. Че ол тусха от чалыны ибінің істіндегі ис-пайын прай даа чалғап парыбысхан. Ізіп парған чурттаң яблах ла сығарылған. Пістің пірдее ниме халбаан, потом даже вот сумка прай кӧйіп парған книгалардаң хада. Анаң школазар чӧргем мин. Анаң анда библиотекарь суран тоже, минің книгаларым прай кӧйіп парды, минің прай кӧйіп парған. Пірдее ниме, вообще, пістің пірдее ниме халбаан. Ирина хыстап алар тура таап салды, че аның ээзі пар. Аннаңар чурт суриин кӧп палалығ сӧбіре пӧгерге кирек ле полар. Кӧй парған тура тізең іҷе ахчазына алылған полған. Пу кӱнде аймахтағы чонға полызығ пирҷең устанас пу хыйалға кіргеннерні хайығда тутча. Ӧртке кірген пу сӧбірелерге хабас пирерге сағынчатхан улусха 22 7055 алай 22 61 44 номерлерҷе сығдырадарға чарир.